Yog vauv yuav tuaj mus yuav nyab na. Peb Hmoob hnub no tus vauv no yog vauv Hmoob tuaj mus yuav ib tug ntxhais Nplog. Yog li ntawd hnub no los hej khwm no na. Tus vauv yog tus ntawm no, tus vauv. Lawv tseem coj vauv los ntxuav ko taw ntawm no, kom tus ntxhais nyob hauv tsev tos lawm na. Tus ntxhais yog tus ntawm no, los laib tus ntxhais no. Tau ko na, ມີບັນຫາເລີຍ. Lub tsev tshoob yog lub no, niam tais yawm txiv los kuj txom txom nyem thiab. Nyob rau lub tsev zoo li no thiab xwb na. Tab sis tej tub tej ntxhais sib nyiam lawm ces lawv yuav tau sib yuav. Rooj Tshoob no yog peb ib tug tub hluas Hmoob uas yog nws lub npe hu ua Kom xeem Npwj tuaj yuav rau tus ntxhais hu ua Nees Khim, yog haiv neeg Los Tsuas. Tus no pem ua nyab Hmoob lawm hais lus Hmoob tag nrho lawm. Tias tau txij tau nkawm, peb cov kev txwj kev laus peb khi no peb niam thiab txiv lawv ua pwj qaib pwj noog los yog khi los ua txwj khi los ua Hnub dawb hnub huv hnub dawb hnub zoo nawb. Hnub no peb kev txwj kev laus hais tias Txom nyem, niam txiv txom nyem los me tub me nyuam ua tshoob ua kos yeej tsis tsib thooj tsib xwm li thiab tsoom niam txiv kwv tij phooj ywg. Rau qhov tej laus pab tsis tau tej me tub me nyuam nyuam qhuav sib yuav tshiab tshiab ces lawv tsis paub ua li cas thiab. Noj mov nraum zoov xwb, tsev me thiab. Tam sim no ob hnub no los tsev kaus cov neeg muab xauj tag mus rau ob cag ob ncig los tsis muaj tsev kaus li lawm thiab. Yog li ntawd peb tuaj ua tshoob rau ntawm lub zos Noov Paj nyob rau Moos Thoos, noj mov nraum zoov xwb. Ntawm haiv neeg no yog ib haiv neeg, peb hais tias yog haiv neeg Pob Thawj los yog haiv neeg Poom. Ces noj li nej pom ntawm no xwb ntag na. Muab coj noj rau nraum zoov, noj tshav puam li no kiag xwb ntag. Ua ceev ceev noj thaum tawm tshav ntuj tsis tau tuaj, kub heev sawv daws yuav noj zaub noj mov thiaj li noj tos. Rau qhov no lawm tshav ntuj tuaj kub sawv daws yuav noj tsis tau mov lawm thiab. Yog li ntawd, tam sim no tshav ntuj twb tuaj ci ntua lawm. Cov no peb cov hluas nkauj xwb na, cov hluas nkauj. Tim no lawv xa tub, lawv xa ntxhais thiab xa vauv nce tsheb lawm na, sij hawm no yuav mus tsev tiag tiag. Tsis hais haiv neeg dab tsi, mus ua tshoob mus ua neej los yeej kua muag yeej los los tag zog li na. Tam sim no peb yuav kiag lawm los nws yuav mus ua neej yeej quaj kawg nkaus thiab na. Tus koj ces sib cav.